Кӑҫалхи 9 уйӑхра республикӑри вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем тӗлӗшпе 1200 ытла тӗрӗслев ирттернӗ. Ҫав шутран 450 яхӑн малтан палӑртса хумасӑрах. Кун пирки паян Михаил Игнатьев ирттернӗ ведомствӑсен хушшинчи комисси ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Мӗнпур тӗрӗслев ӗҫӗсен ҫуррине ытла республика прокуратури ирттернӗ. Чӑваш Енӗн муниципалитет пӗрлӗхӗсен канашӗн ӗҫ тӑвакан директорӗ Станислав Николаев каласа панӑ тӑрӑх, вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсене кӑҫал 2 миллион тенкӗлӗх 230 штраф панӑ. Чи нумай штрафлаканни монополие хирӗҫ кӗрешекен управлени. Штрафсен 40 процентне вӗсем панӑ. Патшалӑх автоинспекципе МЧС тӳпи вунпилӗкшер, прокуратурӑн 9%. Ял тӑрӑхӗсенче ытларах саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем патшалӑх заказӗсене вырнаҫтарнӑ чухне пулаҫҫӗ иккен. Ҫавӑнпа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫакнашкал ӗҫе район администрацийӗсем ҫине тиеме сӗнчӗ. Вӑл ведомствӑсен хушшинчи комиссин тӗрӗслекен органсемпе вырӑнти влаҫ хутшӑнӑвӗсене йӗркелес тӗлӗшпе пурнӑҫлакан ӗҫ-хӗлне пысӑк хак пачӗ. Анчах та ку вӑл вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен Раҫҫей саккунӗсене пурнӑҫлас ӗҫри яваплӑхне вӑйсӑрлатмаллине пӗлтермест терӗ. Игорь Поручиков, Александр Петров, Республика.